Ki introduccion, señores. Rumannan, nos a sinta, nos a scucha y wak algun dramanan y mi ta mira cu e Spiritu ta obra. Dikon? So, Dios tin algu masha spesial pa bisa bo e fin aña aki. E aña pasa kaba ta solo ba. I Dios tin algu super spesial pa bisa nos i mi ta spera ku bo kurason ta abrí pa skucha e palabra i permití e kambio ku Dios ke hasi den nos pa enfrentá un aña hopi mas mihó. Nos e aña ku a pasa, 2023, ta un aña ku hopi kambio. Kambio bon, kambio malu. Ta un tómbola e e aña aki ta ta. E mundu ta kaba den un krísis militar. Mundu ta mundu a kaba e aña den un krísis ekonómiko serio. Anto parse ku tin ora nos ta komprondé ki nos ta den. Ruman, nos ta den un kos hopi serio. Ohalá ku nos planta fe soño i komprondé nos situashon promé ku ta lat. Ta pinta un un panorama di preokupashon mundial universal. Manera ta bisa na ingles, Not all is well in paradise. Hermannan, anto den un momento asina aki, di otro banda ta lanta bosnan bisa bo, manera Bijbel a bisa, nan ta cuminsa bisa bo, pas y seguridad. Y mi ta corda e cantica bieu. Mi sa ku nan sa tok'é mas na Kòrsou. Ku ami nos ta kanta pan, pas i felisidat. Rumannan, pan tambe ta kaba djis aki. Felisidat ta hopi hende ta kana nèrviá, kara será, di strès. Anto, anto mi ta puntra, na un kabada di aña asina aki no, kiko mester ta nos pensamentu komo Atventistanan di shete dia? Mi a, mi mami bis'é mion, pasobra mi no a bis'é bon. Kiko mester ta nos pensamentunan komo kristiannan Atventista di shete dia? Anto esaki ta pone mi bai den Beibel i mi ta bai kohe un apòstel grandi ku Señor a usa, ku ta apòstel Pablo. Mi ke pa bo abri bo Beibel, ta spera ku bo a sali kuné, sea papel òf elektróniko, por fabor habri bo Beibel i wak ku mi den dos Timoteo kapítulo kuater bèrsikulo seis te ku bèrsikulo ocho. Pablo tambe tabata den un momento di crisis. El a lucha cu evangelio, el a el a predica evangelio tur caminda ta por, por fin el a bay caba como un homber prisonero aya na Roma. Siendo na Roma aya nan den prison, años nan den prison, por fin el a tende e cos Duru ku a wòrdu pronunsiá kontra dje. Un di emperadornan romano di mas malu ku a eksistí ku ta, ken yama su nòmber atrobe? Neron. Neron tabata un un emperador sumamente malu. Mi ta kere ku por a produsí un mas mi. E ta asina malu, no? Ku el a manda mata su mama, anto habri pa wak unda el a nanse. Bo yega na e e kaminda ei, bo ta malisimo mes bo ta. Bo ta posee gewoon pa Satanas. El a manda dor ku e no por haña chèns pa mata kristiannan manera ke. Anto el a manda kima Roma, pone kandela Roma, anto bisa ta kristiannan hasié, anto un di e proménan ku ke pa muri ta Pablo. I komo Pablo den su defensa a bisa nan, Ami no ta hudiu, ami ta suidadano romano. Anto e ora nan di, Oké, lo bo muri tòg, pero lo bo muri ku un morto muchu mas suave, kual ta kòrta bo garganta afó. Pasobra laat mi bisa bo, e morto di krus no, ta un morto kruel. Pasobra ora nan krusifiká bo, bo tin ku keda agonisá, pena, te ora ku bo kaba na nada. Si ta tuma dos o tres o kuater dia, no ta importa kuantu dia, bo ta keda riba e krus ei. Pero komo ke ta romano, nan ta bai kap su garganta afó, un par di minüt tur kos a keda kla. Anto, ban e tèks. Ruman, ora ku nos, si abo ta komprondiendo ku mundo awoki ta den un momentu hopi, hopi solèm, tur sort di plan a wòrdu traha riba nos kabes kaba, shownan. Profesianan, nan ta splika nos ku loke ántes nos ta mira komo profesia, awoki ta realidat. Awor ke hendenan malu no tin bèrgwensa i bisa kinan ta bèsi man. Nan a pèrdè asta bèrgwensa. Anto, den un momento asina aki, no ta momento pa bo para ta pensa hopi kos. Pablo a bisa, Wak, pasobra ami ta wòrdu bashá kaba komo ofrenda di kiko? Bibida. I si mi mester a duna e tópiko aki, si mi mester a duna e tema aki un nòmber, lo mi a duna e parti ku ta bin awor. Pablo di wak, Pasobra ami ta wòrdu bashá kaba komo ofrenda di bibida i mi tempu di bai a yega. Man, bo sa ki ta tristu di nos? Hopi di nos no ta komprondé ku nos tempu di bai ta hopi seka. Nos tempu ruman di bai ta hopi seka. Hopi di nos generashon ta bayendo. Anto hopi di e generashon nobo tambe ta bai mas lihe ku no. Hopi di nos, nos mente ta di yen ko. Nos ta komprondé ku nos ora di bai ta serka. Man, tur e koko nos ta hasi aki no pasobra nos ke bai shelu. Algun ke bai shelu? Ami puntra bo. Ok, tin un par ainda. Nos ta hari, pero koki ta serio. A kai un tipi miasma riba iglesia. Man, nos tin ku lanta fe soño spiritual. Tempu di bai ta serka. Pablo di wak, mi a wòrdu Ofre, mi, mi ta manda un ofrenda di bibida. Mi tempu di bai a yega. Pero, wak su testimonio. No? Manera e hoben a bisa, principio di aña nos ta, si, e aña aki, si, e aña aki. Nos ta papia, papia, papia ta barata, ruman. Papia, bisa kiko mi ta besi, kiko mi ta besi. Wak, esaki bo mester por bisa na final di un aña. Pablo di, Mi a lucha e bon kiko? Anto e palabra lucha den su den su den su parti griego ta nan ta pone tambe e palabra agonia. Mi a agonisá, mi a agonisá den un bon lucha. Pasobra rumannan, sea ku bo ta aseptá òf bo no ta aseptá, den un guera nos ta. Un guera spiritual, morto o bida. Un tin neutral aki. Anto nos tin ku nos tin ku tuma e momentonan aki ora ku tur hende ta ha ha he, bo tin ku para ketu i bisa wak kiko a pasa e aña aki. Pasobra si mi mester bolbe kuminsá aña nobo, manera mi a kuminsá aña pasá, ta e mesun resultado mi ta haña atrobe. Si mi biba a kaba e aña ku ta bin. Ku a yega a kaba. Mi tin ku hasi un inventario spiritual. Anto Pablo di, Wak ami, promé ku mi muri, promé ku nan kap mi garganta afó, Mi a lucha mi bon lucha, mi a terminá mi kareda. Ami si a kumpli, Pablo di, m'a kumpli e kosnan ku m'a primintí Kristu Hesus. M'a prediká evangelio, m'a pasa den tur sort di martirio, m'a pasa den tur sort di kos. Pablo di, M'a probechá añanan ku bo a duna mi, Señor, mi a lucha mi bon lucha, mi a terminá mi kareda. Anto el a bisa algu kambia, Señor, ku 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 tristemente ta kabando tambe. Nos den solamente den mundu, sino den iglesia tambe. Ku tristesa mi tin ku bisa ku el a bisa, Mi a warda e fe. Ruman, bo ta den fe ainda? Puntra bo mes. Bo ta den e fe kristian atventista ke ainda? Bo por bisa na final, Mi a warda e fe? Bo ta kòrda di di bo boutismo? Bo ta kòrda bo promesa ku bo hisa man dilanti Señor i tur e presentenan? Bo ta den e fe atventista ainda? Kristian atventista? Pablo di wak, M'a warda e fe, i den futuro ta warda mi e korona di hustisia, kual Señor, e Hues hustu, lo duna mi riba e dia ei. I no na ami so, ma tambe na tur esnan ku stima su binida. Pablo a wak bek, el a hasi un inventario di su bida i a konkluí ku e tabata fiel na e yamada di Dios. Si awe bo mester terminá e kareda aki, no? Bo ta konsiente ku bo ta fiel e añanan ku Dios a duna bo den e fe? Puntra bo mes. Puntra bo mes. Puntra. Nos tin ku hasi preguntanan aki krítiko di nos mes, rumannan. Mi bisa pregunta, no wak no hende banda di bo, wak bo mes. Anto, ban sigui den e mesun Timoteo, dos Timoteo, capítulo cuatro, ban na versículo nuebe i dies, nos ta mira un twist ku a hasi e bida di Pablo ainda mas difísil. Esaki ta tristu, no? Ku bo mes famia òf bo mes rumannan den Kristu bandoná bo. Mi no sa kon bo eksperensia ta aki, pero sa ki ta tristu? Hende ku bo ta pensa ku ta ku bo, nan bisa bo bai bai. E kos aki a hasi Pablo doló. Pablo a bisa asina aki den bèrsikulo nuebe i dies, Hasi tur esfuerso pa bo bin serka mi pronto, Timoteo. Timoteo tabata su yu spiritual. Timoteo tabata e mucha hòmber, e yu hòmber ku nunka e tabata tin, pero el a el a tum'é komo su yu pa e sigui ku e iglesianan ku el a stablesé. Anto el a bis'é, Hasi tur esfuerso pa bin serka mi pronto, pasobra Demas, un amigu di Pablo, un obrero huntu ku Pablo, unu ku asta ta a bai kuné ta kalenchá banda di prizòn pa un par di dia. Kende anto, anto skucha e palabra, rumannan, kende a stima mundu aktual aki a bandoná mi i a bai Tesalónika. Ruman, nos ta den mundu, pero nos no ta di e mundu. Mi sa ku bo ta komprendé koki. Hopi di nos ta bru'é koki huntu. Ora kaba nos ta ke hunga vliegende keeper entre di mundu i no di Dios. E koki ta bai. Stop e wega ei. Kuminsá un nobo. Ta bai. No ta bai. Demas, mi amigu, Demas, mi, mi kompañero den ministerio, Demas. a stima e mundu di piká, ta e palabra piká ku nos ta gusta tende ta bin, ruman, te koi ta bai kaba ku hopi di nos bida, piká. Anto Demas a stima e mundu ku piká i tur. El a tuma, el a tuma e mundu wholesale. Con todo. Anto, anto el a bisa cu, cu e mucha homber aki a bai lag'é, anto el a bai pa tres cos importante cu mundo ta ofrecé. Loke mundo ta ofrecé, anto hopi bia nos ta cana mané lam lam bai, bai topa dje. Nunca ami ta lubida un cuadro cu m'a mira den un buki. E cuadro a toca mi masha hopi mes. Anto nan a pone, nan a pone diabel, pero bo mester sa, diabel elegante. Ta ke nan a pint'é manera un luci, lucifer. Elegante asina aki, pará riba manera un pida seru. Anto ayabou bo ta mira hopi e ta kuri bin, anto e tin un, e tin un pida diamante asina aki den su man, anto e ta zwaai. E ta zwaai, anto nan ta kuri bin, kuri bin riba e diamante, kuri bin pa bin kue e diamante. E ta bisa nan, Bin, bin, tuma, tuma, tin pa bosnan tur, bin. Pero promé ku nan yega tin un un buraku hundu ebou. Manera nan yega pa kue e kos nan ta kai chublu, chublu, anto e ta keda, anto riba riba e plachi bo ta mira ta hari. Hopi nos ta kai p'e koi, ruman. E ta blo zwaai diamante lan di nos. No tin diamante mas, ruman. Nos si ta den tempu di José nos ta biba, wèl, nos ta den shete baka gordo mas, no. Flakunan ta biniendo na kaminda. Anto nos nos no por por stima mundu asina tantu ku nos ta lubidá nos mishon ku Dios a duna nos. Nos no por ta stima mundu asina tantu, nos no ke ta en ku mundu asina tantu ku nos ya no tin kunes ku nada otro ku ta spiritual. Kiko nos tin ku ta pensando awoke komo hende serio kristian? Kon ta ku mi relashon ku e Dios Kreador i e Dios Salbador di mundu? Asina el a stima mundu asina tantu demas ku no import'é traishoná Dios, traishoná su amigu apòstel. Bandoná trabou. Bandoná iglesia. I puntra bo mes, kuantu di nos rumannan di hopi aña ku ta bin iglesia aki, unda nan ta awe? I nos ku ta sintá aki, nos ta den bèrdat? Nos tin ku puntra e kos seriamente. Pasobra bida no ta un show. Den bida, manera ta bisa na ingles, ta choices, choices, choices. Tur dia ami ku bo ta lanta hasi eskoho pa bon o pa malu. E ta real deal. E ta un real deal. Rumannan stimá, Pablo di wak, Mi ta bai sera mi mi situashon, ya ami a wòrdu sakrifiká kaba, sentensia di morto ta riba mi kabes. I mi ke bisa bo ku sentensia di morto a pasa riba tur di nos su kabes, sinta pa Kristu Hesus nos no tin speransa di bida eterno. Danki pa Kristu Hesus. Pero Pablo di, Mi ta preokupá pasobra m'a kumpli, m'a kumpli ku Señor, m'a warda e fe, m'a terminá mi kareda, m'a lucha, agonisá e bon lucha. I un dia e ta pone un korona di bida, korona di hustisia riba mi kabes. Basta ban otro un tèks. Di Pablo mes. E ta bisa nos den Tito kapítulo dos, bèrsikulo 11 te 13. Tito kapítulo 2, bèrsikulonan 11 te ku 13. I ki presioso tèks e tèks aki ta, pasobra e ta bisa nos pasobra e grasia di Dios a paresé, tresiendo salbashon na tur hende. Na kuantu hende, rumannan? Esei ta e tristesa. Ami tin ora mi ta mira Dios, segun mi, den mi mente mi ta mira Kristu Hesus aya na shelu, aya na e santuario selestial, ku awa ta kore na su wowo. E ta bisa mi, N ta komprondé hende. Wak kuantu m'a hasi pa nan. M'a entregá tur kos pa nan. Pero nan no ta apresiá salbashon. Nan ta preferá sigui un bida di rebeldia, un bida anti mi mandamentunan. Dikon? Tur di nos a wòrdu duná e chèns pa bai salbá. Kuantu di nos ta aseptá i kuantu di nos ta tumando desishon tur dia pa salbashon? Esei ta konta. Anto nos tin ku para ketu fin aña sin reflekshoná un tiki, reflekshoná. Nan ta bisa na ingles, It's not business as usual. Ora bo bai business as usual, kos straño por pasa. Bo por wòrdu sorprendé den bida. Pasobra e grasia di Dios a paresé, tresiendo salbashon na tur hende, siñando nos pa renunsiá impiedat. Ruman, impiedat ta tur loke ta blòkia Dios for di nos, ta bira un impiedat. Tin algu awor aki sintá akinan ku tin bo blòkiá? Ta blòkia Dios fe bo? Anto bo ta keda lucha ku e koi, lucha ku e koi. Wak, e koi tin ku bai pa bo haña salbashon. Anto e kos serionan aki nos tin ku pensa. E pan ku e peka lei, des bo a kaba di kome, mañan bo ta haña dolor di stoma, mi sa kiko, a kaba. E bolo, mi sa kiko mas, e libonadanan, e tur kos nan a pasa. Man, tin un realidat grandi ku ami ku bo mester biba p'e. Anto Elena White a bisa, Bon, kòrda ku nos tin un shelu pa alkansá i un fièrnu pa evitá. Te dos kos tin. No tin mas. No tin neutral den koki. Sea bo ta mek pa shelu òf bo ta bai stret fièrnu. E kos ta serio. Anto el a sigui bisa, Siñando nos pa renunsiá impiedat i deseonan mundano. No? I si bo wak promé Juan dos seis, dieseis, e ta spliká bo ta kita e kos mundanonan. No? Kosnan mundano ku ku tin nos hopi bia dominá. Lami lami le tòg les'é rápidamente i e e hobensitanan a splika kon bèrdat nan a sinta kinan e deseonan mundanonan ei no tin bia tin nos dominá. Anto e dominá, e dominá ku nan dominá nos, nos ta mira realidat di bida, nos ta komprendé kiko ta nos identidat, nos komo kristiannan i Dios. Dios ta un Dios masha lus. Dios ta bisa bo wak, o tur o nada. That's it. Pero mi ta tin mucho problema ku Lucifer ariba, ku diabel ta kana ròk ki bou ta fèrfelá. Mi no ta kuenti half en half manera ku mini chines. O tur o nada. Entrega total. Entrega kon, rumannan? Bis'é duru pa bo mes komprendé. Total e mester ta. Asina serio ku ta. Sí, mi ta bai lesa e, mi ta haña importante mi lesa e promé Juan aki. E ta bisa promé Juan 2 dieseis. E ta bisa, Pasobra tur loke ku tin den mundu, anto ki ta e kon no tin den mundu? E deseo di kiko? Ruman, e kon ki tin nos malu malu. Mira e karni di nos aki. Ta pidi malu. Ta pidi. Anto nos tin bia nos ta brua dun'é. Karni, deseo di karni. Elena White, e profeta di destino a bisa, Tin dos piká kapital ku ta bai tene hopi atventista fo'i shelu. El a bisa nòmber tambe, ku ta bai ta bai tene hopi atventista di shete dia awe fe shelu. Dos piká kapital grandi tin. Promé, e piká seksual. Di e karni. Ta bai tene hopi di nos afó. So nos ta dominá, nos no ke, nos ke entregá. Tur loke ta sano, nos ta pervertí. Tur loke ta gewoon ku Dios, Dios a pone tur kos kla pa nos. Parti seksual tambe tin e parti bon, tin e parti skur. Anto, anto, esei ta un. E di dos, rumannan, ta esun mas peligroso. Sa dikon? Elena White di, e di dos piká kapital, orguyo. So, nos tin poko kristiano awoki orguyoso manera nan so. Un por bisa nan nèt nèt nada mas. So, tur kon nan sa, pero nan ta biba asi. Doló. Bai bek Tito, Tito ta bisa nos, siñando nos pa renunsiá impiedat, deseonan mundano i biba huisioso, hustu, santu den e siglo presente aki, wardando riba e speransa bendishoná i e aparicion di e gloria di nos gran Dios i Salbador, Cristo Hesus. Rumannan, lami haci un pregunta, ta kere ta un pregunta, e ta retorico, pero e pregunta aki ta asina, e ta asina importante. I algun di nos por tum'é asta un manera ta ki ki fata e pastor aki pastor Manuel aki el a bira bieu el a bira kens ta nada kuantu di nos ta kere ainda ku Cristo Jesus ta bin e si algun a lanta rapido algun a lanta mas o menos pero man osea ki ta pasa e temperatura ei den iglesia adventista ta bahando. Hopi nos ta asina kómodo ku mundu ku nos ni kuenta i por Kristu bin mas. Nos a make nos paradais aki bou kaba. Enton ya nos ta wòrdu kuenta i bini di Hesus. Pakiko? Nos ta kómodo kaba, segun nos. Anto komunidat aki bou no tin niun tipo di garantia. Hende bon bon asina aki ta bai dokter, bo tin dokter morto. Paso ki nos ta? Nos ta karni ku tin bai bek tera. Ruman, nos ta komprende Kristu ta tur kos pa nos. Ta p'esei si nos mester namorá den mundu aki, namorá di Kristu. Laat mi kue un tekst tambe awo pa ami ku bo komprondé pakiko nos mester meditá den kosnan spiritual profundo na kambio di un aña asina aki. Revelashon kapítulo dieskuater, anto e tekst aki ta bai yuda nos grandemente. Revelashon kapítulo dieskuater, bèrsikulo dieskuater te ku diesseis. Revelashon Capítulo dieskuater, bèrsikulo dieskuater te ku diesseis. I m'a wak, i ata un nubia blanku, i sintá riba e nubia tabata tabata tin un manera e Yu di hende, ku un korona di oro riba su kabes i un sekel bòt den su man. Ta contento pa esnan cu tin nan Bijbel. Herman, ami no sa ki dia cu e por e por ta tu si el a si ta tumando lugar awor mi sa, pero e koki ta serio. E teksto ta bisa bo kla, El a wak, i ata un nubia blanku, sintá riba e nubia un manera yu di hende ku hoofdletter, ke men Kristu Hesus, Kristu Hesus, hoofdletter, ku un korona di kiko? Oro riba su kabes i un sikkel skerpi, no kualke sikkel, un sikkel skerpi skerpi. Anto e tekst ta sigui bisa nos, I un otro angel a sali for di e tèmpel, gritando na un bos haltu na esun ku tabata sintá riba e nubia, e tabata sinta warda e mandato aki bin, Suai bo sekel i kosechá, pasobra e ora di kosecha a kiko? Man. Ora di kosecha yega, anto ta bisa bo dikon tambe, pasobra e kosecha di tera ta. Man, tur kos a hecha ke bo. Awor ki tur kos ta hechando. Tur kos ta hechando. I kòrda despues di hecho ta putrishon ta bin. Si bo no atendé un fruta ora e ta hecho, e ta daña. Tin un palu na kas ku ta produsí un fruta, e bira hel bunita asina aki, kit'é. Pasobra fono abo no ta ñe, bestianan òf bichinan ta kom'é. Ruman, Kristu tambe sa ku e no por sigui wanta e koki mas. No por sigui wanta. El el a hasi tur loke ta por hasi pa salbashon di hende. I ora ku tur hende tende e evangelio eterno ku nos ta lesa, nos a studia dje e kuartal pasá. Ora ku e evangelio eterno aki yega na tur hende, i nos sa ku no ta tur hende ta bai aseptá, no. Pero ta bo eskoho. Esun ku aseptá ta wòrdu kosechá pa bida eterno, esun ku no aseptá, sekel tambe ta pasa, bola nan pa e dia di kimamentu grandi. Te dos na e so tin, no tin mas. Asta e den ultimo buki e ta splika bo, wak, shonnan bira serio, pasobra Kristu Rei Yante baby ku nan tin pa mei 2000 aña ta drumi ketu bai den pesebre. Baby frustrá. Te nan a disidi saka un otro Cristo ku yama Santa Claus. Anto nos tur ta ku Santa Claus, Sinterklaas, Papa Noel. Ki fata nos, rumannan? Anto nos ta komprendé ku tin un kos serio ta pasando na shelu. E shon ta pará ku e sekel. E ta pará ku e sekel. E ta wardando indikashon ku e tata bisa, Ya, bai. E kos aki a kaba. E ta hecho. Bonnan un banda, malunan un banda, ta kumplí. Man, ora ku esaki pasa, kon kon bo ta? Kon bo ta pará? Bo ta kla? Bo por wak Cristo den su kara? Su sanger, su sanger a drama pa libra bo for di tur bo piká, for ami ku bo su piká. Cristo a hasi algu grandi. Un, un, nos por bisa bo sa kiko? Ami ta, Ya, pastor, bo ta presentá e kone masha leuk, bon, pero kon bo ta kere den e mundu moderno di binti 23 aki? 24 awo. Ya, tin gana di bai un tema, pero esei no ta mi tema, pero tin hopi nos ta pensa tambe i ta na mi hopi doló. Mi a traha kasi 45 aña den iglesia. Pero awoki nos tin un pensamentu ta kore hasta den nos iglesia. Ku nos ta kristiannan postmoderno. Sí? Ante e postmodernonan no tin kuné mas ku lei. Loke ta bon ta bon, loke no ta dje bon, ok, a bai. Asina nos ta bibando. Mundu sin tambe un kristianismo awor ku ta baha un tiki riba e kuenti mandamentu, obedensia, no? Ta mas trankilo. No? Skucha mensahenan ku ta bisa bo ta bai gana tantu mil, miles di florin aña 2024. Bo por gana loto tambe. Paso awor ki nada no ta pa obedensia na Dios, pero pa awor aki e kos ta bai pa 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 chèns. Mari mi paña un un chèns, un un pa suerte ta e palabra. No pa suerte ku ta. Anto no tin salbashon pa suerte ruman. Bo ta skohe pa ta salbá o pèrdí. Pero mi ke terminá ku un tèks. Ku si ta bisa bo dikon loke mi a kabi presentá ta posibel i lo sigui ta posibel. I pa tur esnan ku e Spiritu Santu ta papia na bo kurason, skucha e tèks aki i kuminsá un aña no den viktoria ku Kristu Hesus. Isaías 41, dies, Esta un tèkst presioso, rumannan. Tèkst aki mark'é den bo Beibel, mark'é tur koló i keda kuné komo un promesa ku Dios a na bo p'e aña aki ku bo a bolé un chèns pa kuminsá. Kon ta por ta posibel, Señor, den un momento difísil, den un aña difísilnan ku nos ta bibando aki, ku asina tantu trampa, ku asina tantu desepshon, ku asina tantu kosnan ku ta ku ta parse ku ta bai den mal direkshon? Isaías 41, dies, Dios ta papia ku nos ta bisa bo, No tene kiko! Hermano, bo sa? Bo sa kiko ta e kiko ta e kos ku hende mas ta muri di dje den mundu? Nan ta papia kuenti tantu hende muri den pest di kiko, tantu hende muri den covid 19, tantu hende muri. Gran parti a muri di miedu. No tene kiko. Dikon ami no tin tene miedu den un mundu fatal ku mi ta bibando den aki? Anto el mes ta kontestá nos, Pasobra mi hoofdletter ta kiko? Bisa e ruman mandi bo, Dios ta ku bo. Mi ta spera ku bo kere. Dios ta ku bo. I si bo tin Dios su mantené, Bo no es tin ningun problema ku 2024. No kana ku miedu den 2024 si Dios ta ku bo. Sòru pa Dios ta ku bo. An sòru ku bo ta ban di Dios. Pela mi bai pa e siguiente. No desmayá! Ruman, awor aki no tin hopi hende ta kana kai gewoon. Bo sa kuantu hende ta muri di stress? Mas ku enfermedat físiko awor aki na mundu, man sa kua ta enfermedat ku mas tin na mundu awor aki? Mental. Hopi a drei dor. Situashon di bida por nan drei dor. Anto, anto Dios ta bisa nos, Wak, no, no, no desmañá, pasobra mi ta bo Dios. Ken ta bo Dios? Dios mes. Yahwe Dios ta bo Dios. E ta bo Dios. Anto e ta sigui bisa bo, No solamente bo no mester tin miedu ni desmañá, pasobra ami lo fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. Ora ku Dios bisa man drechi, no, ta e man all powerful, e man. Todopoderoso. E man ku a krea mundunan, e ku a krea shelu, el a krea angelnan, el a krea hende. E man Todopoderoso el a primintí nos den e tèks akí, Lo mi sostené bo ku mi man drechi, man poderoso di hustisia. Kuantu nos, kuantu di nos ke awenochi pa e tèks akí por ta e base pa nos bai den aña 2024? Amen. Hermana, mi, mi no por cera mi parti sin mi tin mi ta bes un oracion pa abo cu tin mester un oracion di aña nobo pa cierto cosnan cu bo ta lucha cune awor. Mi tin ku hasi orashon i Señor no ke pa mi bai sin hasi orashon pa abo ku ta sinti ku bo tin mester di un orashon speshal. Asina ta, mi ta bai invitá bo si bo kier bini dilanti di altar i bisa, Señor, mi. Mi mi mester di e berdadero reavivamentu spiritual. Mi mester un boutismo di Spiritu Santu pa mi por sostene mi mes, pa mi por lucha e bon bataya di fe ku mi mester hasié. Ki mi, manera Pablo mi bisa, mi a bringa e bon bataya, mi a lucha e fe, mi a mi a mantené e fe ku banami, mi a kumpli ku e tarea. Ah? Nos di banda e aña nan ta bisa, Lo mi bai. Pero ruman, hopi di nos a bisa ku nos ta bai, pero nos a bai kedando. Ma nos no a bai. Nos tin ku bai. E mishon mester kaba. Si bo ta sinti ku bo tin mester di orashon speshal aki, por fabor bin dilanti i mi ta bai hasi orashon pidiendo Dios den e kuater dimenshonnan ku hende ta, mi ke hasi un orashon speshal pa mi ku bo. Pa nos por bai den aña aki ku un speransa serio, korekto, bíbliko i ku nos ta bisa, Mi ta konfia Dios ku mi bida. Mi no ta konfia hende mas. Mi no ta konfia sirkunstanshanan mas. Mi no ta bai konfia nada otro sino e Palabra di Dios, e promesanan di Dios pa mi bida. Apesar di mi problema físiko, apesar di mi enfermedat, apesar di mi problema mental, apesar di mi problema soshal, mi famia ta crumble, kai fe otro, no ta nada, mi ta keda tene n'e Dios ei. So el a primintí mi, No tene miedu, no despañá, pasobra ami ta e fortalesé bo. Anto e rumannan ku a bini dilanti ta kere e Dios ei ainda ta bibu i e Dios ei ainda por kumpli ku loke el a primintí. Ban kanta e kantika Fiha Bo Bista na Kristu. Fiha bo bista na Kristu, tuma di dje gloria i pas, i e luho di es mundu lo terminá den e lus di su gloria gosá. Laga nos resa. Tata, Kreador di shelu i tera, bolbe krea den kada un di nos un kurason nobo. Bolbe renová den nos un spiritu rekto. Bolbe trese den nos e goso di di salbashon. Libra nos dje malu, tantu ku esun ku nos ta mira i esun ku nos no ta mirando. Libra nos, Señor. O Tata, warda nos. di engañonan ku ta sali tur kaminda pafó i paden iglesia. Libra nos, Señor, di tur loke por hasi daño na nos speransa, na nos fe i nos konfiansa den Bo, Señor. Kita tur loke tin entre Abo, Dios Tata, ku ta entre abo i nos. Por ta un hende, por ta kos, por ta rikesa, por ta plaka, por ta poseshon. Ah, tur loke ta blòkia nos, kit'é, Señor, pa nos por tin un aña eksitoso. I Tata, mi ta roga bo i mi ta pidi bo tambe, Señor, habri nos wowonan pa nos mira, habri nos mente pa nos komprondé ki gran sakrifisio Bo a hasi kaba pa nos. E sanger, e sanger, e sanger presioso por laba nos i hasi nos limpi di nos pikanan. I prepará nos pa e pronto baida pa shelu ora bo bin. O Señor, pa esnan ku ta lucha ku problema físiko serio, enfermedat ku kuantu bia nan a resa, kuantu bia nan a hasi kos, pero parse, Señor, ainda e lucha t'ei. Tene miserikòrdia di e rumannan aki. Paso abo ta Dios Todopoderoso. Pone bo man drechi di hustisia, bo man drechi riba nan, Señor. Pa nos rumannan ku tin problema ku nan mente, nan mente ta den un tumulto serio, Señor, libra nan i permití ku nan komprondé ku abo ta Dios. Pa e rumannan ku tin problema ku di famia, i e diabel ta kontentu pa garna famianan fe otro, destruí matrimonionan. Pasobra e sabi si e plama nan e famia, anto un pa un e ta kue nan bai ku nan. O Señor, tene misericordia di nos. I Tata, pa esnan di nos ku tabata den e fe spiritual ku Bo, ku identidat kristian i a bai laga Bo, Señor, trese nos bek promé ku ta lat. Trese nos bek promé ku ta lat, Señor. I awenochi mi ta halsa Cristo dilanti bosnan, pasobra Cristo a bisa, Si mi wòrdu halsá, lo mi hala tur serka mi. Señor, nos ta habri nos man, hala nos. Pone nos serka di bo kurason di amor. Danki, Señor, pa kontestá nos. Nos sa ku bo ta kontestá nos orashon. I na su debido tempu, duna e bendishon ku kada un meresé. Ta nos orashon pidiendo pordon pa nos pikanan, nos falta, Señornan, i tambe ku nos no a kumpli ku bo deseonan, pordona nos, Señor. Den e presioso nòmber, e nòmber úniko duná bou di solo den ken hende por wòrdu salbá, e nòmber di Hesus. Amen. Nos tuma nos. Lugar bek.